Konferénsia Episkopál Timorense realiza semináriu internasionál hodi halo reflesaun kona-ba legadu preladu sira Timor nian. Iha sesta ne'e, Konferénsia Episkopál Timorense realiza atividade semináriu internasionál kona-ba legadus preladus Timor-Leste nian. Koordenadór Internasionál Konferénsia Episkopál Timorense hateten, liuhusi atividade semináriu ne'e, partisipante bele halo reflesaun krítika ida no hanoin ikas memória no istória sira ne'ebé preladu sira husik hela durante iha sira-nia vida. Memória no istória preladu sira-ne'e sai matadalan ba futuru, liuliu edukasaun no formasaun ba fiar sarani nian ne'ebé preladu sira husik hela. Atividade semináriu internasionál ida-ne'e hodi halo estudu istória, halo reflesaun krítika ida ba buat ne'ebé preladu sira halo ona iha pasadu. Ne'ebé hahú husi Dom Jaime Garcia Goulart, Dom José Joaquim Ribeiro, ita-nia amu Monsenhor Martinho da Costa Lopes, no mós Dom Alberto Ricardo da Silva. Legadu sira ne'ebé sei moris to'o tempu ohin loron maka oinsá mak bispu sira-ne'e hahú primeiru kedas edukasaun, ne'e. Edukasaun katólika ida ne'ebé bem fundamentada, no edukasaun ida-ne'e enraizada, ka nia abut ne'e iha kultura ema Timor nian. Ne'ebé la hasees tiha ema Timor husi ninia an rasik, husi nia identidade, ka husi nia kultura, maibé halo ema Timor ne'e rekoñese ninia abut ne'e, ninia kultura ne'e, no nia orijen ne'e mai husi ne'ebé. Padre Pedro Daniel Faria Marques, husi Arkidioseze Braga, Portugal, hafoin sai oradór iha semináriu internasionál ne'e hateten, semináriu ne'e oportunidade ida atu rekorda preladu sira ida-idak nia perkursu ne'ebé la hanesan no sai fundamentál ba organizasaun Igreja Katólika iha Timor-Leste. Sobre três prelados e um administrador apostólico de Dili, que foram fundamentais no processo de criação da diocese e de organização da Igreja aqui em Timor, foi uma manhã que proporcionou a todos os presentes, em primeiro lugar, uma oportunidade de recordar o percurso de cada um deles, porque cada um deles teve um percurso de história e de vida diferente, também atendendo às circunstâncias políticas que Timor atravessava em cada época, todas elas desafiantes, mas cada uma delas diferente da anterior, desde Dom Jaime, com a questão da ocupação na Segunda Guerra Mundial, com a ocupação japonesa, depois, mais tarde, com a questão da descolonização, a presença da Indonésia, isto é, cada época histórica teve os seus desafios, cada um destes prelados procurou, nesse contexto desses desafios, manter firme e viva e ativa a presença da Igreja nas circunstâncias que lhe eram possíveis. E então foi uma manhã importante, em primeiro lugar, para reavivar esse processo de crescimento da Igreja em Timor, mas também para ser uma oportunidade de desafio, porque os desafios continuam, a Igreja continua a crescer, o mundo continua a evoluir, os desafios sucedem-se dia após dia, e é preciso também atendermos e reconhecermos no percurso daqueles que nos antecedem inspiração, coragem, esperança para aqueles que são os desafios de uma Igreja nos dias de hoje, como é o caso da Igreja timorense, que de certeza que nestas referências encontra também inspiração e motivação para continuar a sua missão junto do povo, que era uma característica fundamental de cada um destes prelados, era estar sempre junto do povo, com o povo, e no sentido de defender os direitos humanos e a condição de dignidade humana do povo timorense. Nune'e mós oradór Padre Domingos Alves hateten, justu tebes Igreja Timor atu ko'alia no hanoin hikas preladu sira-nia memória ne'ebé sira kontribui ba misaun liuhusi sira-nia asaun pastorál iha área edukasaun no fiar sarani nian, nune'e bele buras to'o ohin loron. Sira la iha ona ita-nia leet, mate hotu ona, maibé sira-nia ruin atu mai iha Timor-Leste, atu ita presta omenajen ba sira-nia pastorál durante tempu ne'e iha ita-nia rain. Sira fó sira-nia vida tomak mai iha Timor, hanesan Dom Jaime, ne'ebé sai husi nia rain Açores, sei ki'ik ho 9 anos, bá eskola ona iha semináriu misionáriu iha Macau, atu mai Timor, mai sai hanesan misionáriu. I nia grande misionáriu, tama fó nia an tomak ba iha misaun, mak harii eskolas barbarak, maka tau ninia ninia pastorál tomak iha transformasaun ba ita ninia vida, liuliu atu sarani sira bele sai barak liután, eskola sira sei sai barak liután, atu hodi dezenvolve ita-nia rain. Tuir oráriu restus mortais preladus timoroan na'in-tolu, Dom Jaime Garcia Goulart, Dom José Joaquim Ribeiro, Monseñór Martinho da Costa Lopes husi Portugal, sei to'o iha Timor-Leste iha loron 1 fulan Setembru tinan ne'e, no restu mortál Bispu Dom Alberto Ricardo da Silva oras ne'e daudaun iha ona Kapela Maloa. No restus mortais preladus na'in-haat ne'e sei halot iha Igreja Sé Katedrál Nossa Senhora Imaculada da Conceição Dili, tuir tradisaun Igreja Katólika nian. Ekipa kobertura, GMN.